Son las 2:40 de la mañana. Me había dormido ahora solo una hora y me he despertado con mucho dolor de mandíbula. Y aunque uso la férula, que me la he quitado ahora para grabar, uso una férula de descarga que va en la parte superior, evita el roce de los dientes y es especial justo para las personas que tenemos bruxismo. Aún así, sigo apretando muy fuerte y pues claro, la mandíbula se carga y duele muchísimo, sobre todo en estos dos puntos de aquí. Entonces, como me he despertado y me voy a hacer un poco los ejercicios de relajación, he dicho, lo grabo, aprovecho y lo grabo para que vean más o menos mi rutina cuando me duele mucho. En este ejercicio la mandíbula intenta cerrar mientras mi dedo le hace la fuerza contraria, no excesivamente fuerte. Es como generar un poco de tensión y luego relajar hasta que cierre. Me he lavado las manos anteriormente, entonces introduzco el dedo pulgar justo hasta la parte interna por aquí y el índice por fuera e intento hacer masajes circulares para relajar la mandíbula también, la articulación temporomandibular. Y es que además por dentro siento como el tendón está súper tenso. Acá noto cómo me duele muchísimo. De hecho, esta parte se inflama y es como que todo esto, ¿ven? Está abultadito. Entonces yo noto cuando está más inflamada, porque cuando está más relajada, esto se me pone como más delgado. Y en cuanto empieza a ponerse mucho más dolorida y más fuerte, esto me sale este bultito aquí a los lados. Entonces parece que tuviera la mandíbula más cuadrada. Pero con este ejercicio relaja un montón. Hacia arriba y hacia abajo también. La verdad es que con estos ejercicios súper sencillos, duro por lo menos 1 minutito, 2 minutitos en cada uno de ellos. Relaja un montón. Me vuelvo a poner la férula e intentaré dormir otra vez. Espero que les haya servido, que les dé un poquito de alivio también. Y nada, déjenme en sus comentarios si lo han intentado, si los han necesitado. Recomiéndenme otros más. Y mañana ya estaré con mi fisio y les mostraré, porque ya mañana me hace también terapia. Adiós.